Karl Jóhann Brydda heiti ég. Ég hérna, ætli ég sé ekki titlaði sem neonljósa smiður, neonljósa meistari jafnvel. Nú ástæðan fyrir ég byrjaði í þessum ljósum á sínum tíma var að ég var svo hugfanginn af svona fiskabúrum og svo prófaði ég að smíða einhvern tímann ljós eftir að einhver pera sprakk á einhverju fiskabúri sem ég var með og hérna ég fór náttúrulega upp á verkstæði og ég smíðaði bara ljós fyrir fiskabúrið og svo áttaði mig ekkert á samhenginu fyrir svona mörgum ára síðar að ástæðan fyrir að fiskabúrið fylltist af þörungi og maður sá ekki lengur inn í fiskabúrið það var mikil ljóstillífun í gangi og ljósið örvaði rosalega vöxt allra plantna þarna í búrinu. Þannig að þá fór maður átt að sjá því að þarna var líklegast samhengi á milli þess að nota réttu tegundina ljósi til þess að rækta plöntur. Og svo þegar eftir ég fór að vinna hjá Friðheimum þá óx nú ekki síður hjá mér áhuginn á þessu öllu saman að sjá að koma inn í Friðheim og sjá þar öll þessi þúsundir ljósa sem þau nota þar til þess að rækta plönturnar sínar. Þá áttaði ég mig á því að ég með maður með mína menntun ætti alveg fullt erindi þarna inni til þess að gera einhverja nýja hluti og eins og alltaf að reyna búa til eitthvað sem er eitthvað nýtt og mögulega orkusparandi og í besta lagi eitthvað sem er alveg glænýtt í heiminn. Þá byrjaði þetta ferðalagi okkar að búa til ljósið það sem við köllum Lucia Growlight, eins og heitir í dag. Núna erum við með mjög stóra tilraun í gangi á Friðheimum og á Hveravöllum fyrir norðan og það er samtals einhverjir 4000 fermetrar af gróðurhúsum sem við erum að nota svona í samanburðartilraunir. Og það kemur bara svo bersýnilega í ljós að hvað ljósið skipta miklu máli. Liturinn á ljósinu, styrkurinn á ljósinu og allt saman. Allt skiptir þetta máli í svona endanlega samhenginu. Hlutverk ljósa í garðyrkju er gríðarlega mikilvægur eins og fólk hlýtur að skilja þú ræktar ekkert nema að hafa réttu aðstæður og það er þá réttu aðstæðarnar eru hiti, raki, vatn og ljós og rosa mörg atriði sem þurfa að vera rétt og góð. Hérna á Íslandi og á öllum norðurhveli jarðar og náttúrulega suðurhveli líka þá við getum ekkert að rækta tómata, agúrkur, jarðarber, blóm allt árið nema að það komi til þessi auka lýsing sem kemur þá frá þessum sódíumljósum sem kölluð. Sódíumljósin eru bara ljós sem eru eins og eru í ljósastöðum, þessi appelsínuguljós sem allir sjá þegar eru að keyra hérna í sveitinni á kvöldin. Og þeirra litur er bara ekki alveg réttur. Þeir eru ofboðslega öflug en plönturnar nýta rosalega lítinn part af ljósinu í vöxt og blómgun. En Lucia-ljósin okkar, við ákveðum að fara hina leiðina þar. Þau eru rosalega ofboðslega kraftmikil á réttum stað en þau eru svo allt öðruvísi uppbyggð heldur en hefðbundin ljósin. Við blönduðum saman í raun þekktri tækni úr neonljósuna og þekktri tækni úr flúrperum, skelltum þessu saman, fengum svo alveg ofboðslega þekkta og sterka straumgjafa, ballistar, power supply. Bjuggum til alveg svakalega stórt og öflugt ljós, 2,5 metrar og með það leiðarljósi að koma því fyrir inn í laufþykkninu á plöntunum. Þannig að þar sem er skuggi, þar setjum við ljósin okkar.
upphaflega hugmyndin var að gera ljós sem að myndi bara auka uppskeru, fá fleiri kíló. Bara allir sem eru að rækta, allir sem eru að gera eitthvað vilja fá náttúrulega meira, fá hámarka húsin sín og það allt saman. Þau vilja líka spara orku og hver vill ekki fá meira fyrir minna. Hlutir sem að við höfum komist að hinga til og sem að hafa verið svona jákvæðir í garð okkar verkefnis er það að býflugurnar eru alveg klárlega að vinna betur vinnuna sína. Þær sjá betur undir okkar ljósum. Það virðist að rata betur sem að ég veit ekki alveg af hverju en það eru greinilega geislar í ljósun okkar sem eru þess valdandi að þessi dýr sjá betur til. Plantan að skila meiri ávöxtum, hún að skila fleiri kílóum. Plantan meira svona kompakt, hún þéttari, plantunar greinilega líður betur. Þannig að þetta ljós okkar að valda því að plantan að drekka meira. Hún meira, hún er kröftugri, hún er bara styttri, það styttra á milli allra klasa, berjaklasa, sem segir okkur það bara að plöntunni bara líður bara í það heila bara mun betur. Verkefnið okkar er núna vonandi á leiðinni út í heim og ég veit ekki hvar þetta endar allt saman en það er allavega fullt af fólki sem finnst þetta mjög spennandi og við erum búin að gera fullt af jákvæðum hlutum sem hafa sannað alla þessar hluti sem við höfum verið að halda fram og sem við höfum talið vera rétt og það hefur algjörlega komið fram.